hayi guys ndiuyekile umcimbi womverify mna ngoku ndiyeke nophendula ezo comments kula post iyathethisa laa nto leya fondini nandifuna ibeef ye-intanethi inabantu bayo kakade laa nto leya iyafana nje nomtshato mabaye aba-Affordayo singabanye sawuhlala siyincenga apha ku-free mode but ke asikho lapho namhlanje man guys phofu ulive nonduna nibablame bona shem ngabazalwane kaloku abaya baqhelile unikela ngezikhuntshu kwakhela umfundisi umzi athathelwe nomfazi but ke asikho lapho namhlanje man guys yazi umuntu ungasikangacomment nje mali kwezami ipost xa ezazi uba yena mentally u-ethe because kaloku awuzokwazi uthetha unothanda kum ogqiba mna xa ndiphendula ukuthi hayi umntana abantu ebedlala wena upersonal ngoku usuicidal ucime nabo Facebook hayi umuntu makayedlala nonina kaloku andikuyena wasebhofolo mna nendophambanela xa uzazi uba i-mental health yakho icekeceke ingathi la fruit cake yomsasazo wase-True FM bike yanzama apha ezintsukwini ndithe umjita ndimazi uba ndizamphendula ndithini fo ngomnye kaloku fragile beke wakhala ngedepression apha wakhe wa-admithwa no-admithwa ndithi hey whole fucking jani nefolder ehozi but ke asikho lapho namhlanje guys ndithe makadlala iintanga zakhe mani lam lwawo yaris ndingekabi itriga mna ndimenza ubherhi njengala ngoma kagxarha ndibuyisele beggars khandizikhethela uba ngubherhi khandizikhethela uba ngubherhi khandindixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty ndaqomba mandotyisi eki ndaphelele endleleni but ke asikho lapho namhlanje man guys